my people. Breaking, breaking, breaking. I don bring gossip and trending gist in town. Na me be the first aproko wey dey break trending. Today na today o. Monkey go go market, e no go return. Na me be Coco Mama, AKA Amot no dey wear pampers, AKA the Otokunadu, AKA the troublemaker, AKA the barrack babe. My people, abeg, make we go straight to the point. If today is your first time, you're welcome. You never subscribe, abeg, sharply, no waste time. If you don already subscribe, thank you so much. My returning viewers, hey, after una, na una o, God bless una so much. So today I bring this one come, Mama Regina, Mama Regina, Rita Daniels. She just got married. This is breaking. Una know why I dey laugh? So this woman like better thing, my people. Make una see the fine boy, no pimples, make this woman, underage pikin, na this woman marry. See the young man. Hey, Mama Regina, Rita Daniel, you're so selfish. So better thing good for your body. So you know say young blood good pass old blood. Why you no carry this young guy give Regina? Make you carry papilo, Ned Nwoko. Why are some women so wicked and selfish? In fact, these days, women no dey selfish again o. Na kpomo, una wickedness now, no be selfish level e dey now. E don enter kpomo level. Before dem go say people selfish, now na kpomo una dey sell and meat. Man wey you suppose to give your daughter make e marry. In fact, make I even dey tell una, my people, this marriage, dem just marry am secretly. Regina no go there. Regina brothers, nobody go there. Dem dey vex say why their mama wan marry sef, e go carry small boy come dey marry. Say which kind level na? Because make una check am na. How Mama Regina go just open yansh for ground, make this small pikin come dey kerewa for white kio kio, make na white white hair don dey there. Hey, wahala. Some men sef gone, una get liver o. Eh? My people, abeg, this matter, I must do live streaming for this matter in the evening, but as I see am, I say no, no, no. Make I be the number one to break am. I know I cannot endure. I cannot even endure and wait for in the evening to reach. I want everybody to see what is going on. Mama Regina don got married secretly with her underage pikin, with a young guy. She carry old man give Regina, make na small pikin. Regina now, see Regina. Regina don old pass im age. All the breast wey dey the girl chest, wey be say na her ex-boyfriend dey see, dey love. Everything don flat. Because the way the man dey press, press am, dey press am like make you press am, make the girl no dey attractive again. Na im Regina mama come go carry small guy. Hey, some women are wicked. Una no only selfish, una sell kpomo. My people, abeg, make una chook mouth for this thing. Make e no be like say me na aproko, I no dey mind my business. I no dey very, very sad like that o. But the one wey dey pain me, why she go go marry young guy? Eh? Why she no marry somebody wey be like Ned age? So she know say good thing good for body. She know say good young blood good for body. Eh? She want to make this young guy now old. Then she carry her young pikin go give old man so that the pikin go dey old. I no know if she use that pikin take do blood money o. Because since Regina marry Ned, na so so the woman come dey fine pass before. E dey old instead of to dey look older, e dey look younger. Because e use Regina exchange money, blood money, na e use am do. Regina mama, you're so selfish, eh? In fact, you're so self kpomo. Why you go carry your pikin take trade? You put your pikin for front, take dey collect money. As you just old so, you no even go marry. Even if you marry Ned Nwoko sef, eh, Ned still cheat you because Ned old pass you. Even if you marry Ned, Ned still cheat you. We go still come out come protest say Ned carry underage marry. Talk less of say you come carry your pikin give Ned. We no stop there. We say okay, make we dey look. Few months ago, they say Regina mama engage, somebody engage am. We say okay, we are still watching. We carry our monitor eyes, dey watch. Now you come run, come go marry secretly. If you know say na better thing you dey do, why you go do am for secret? You are a popular person, celebrity. Why you come dey marry, dey marry secret? And your children no even support the marriage o. All of them no attend the wedding. You no even care if your children dey happy with you. Just because you see small prick wey still fresh, na you carry put for your nyash. You just keep the pikin, kolobi the young guy. Eh? Somebody wey suppose to leave make people like Regina marry. Na you carry dey marry. Dey even dey smile join am. Kai! Some women are so selfish, oh God. My people, abeg make una leave am for comment section. I no dey against her marriage, oh. No, I can never be enemy of progress, oh. But why she go carry old man give Regina, then she come carry young man? Abi una no dey understand? Regina now go dey even dey vex, dey regret say she's a bad woman to deceive me, marry old person, then she come go backyard, go marry younger person. Eh? See the kind fine, handsome, wait, oh, the man na Bob Marley. Which one plait him head sef? Na make I check am o. Na Bob Marley him be. Make dem check am well. Make no be like say na Bob Marley be this man, abi na Lucky Dube. Eh? See wetin woman of this her age now. See wetin dey hungry her. Lucky Dube. Bob Marley kind of man, na him dey hungry am. Then he come carry Papilo. Ned Nwankwo with him head like granny stove for village. Carry give your pikin. Coco mama sabi find trouble. Hey, wahala be like stockfish, oh. My people, make una leave this comment for me, abeg. I wan see comments. Make e go follow this video. How una see this thing? Una support wetin I dey see so. Me, I no support am o. You know why I no support am? She suppose to marry Ned. And even if she marry Ned sef, gan, she too young for Ned. Okay, they go just manage like that. Then na she come carry husband wey suppose to be Regina own, come carry the one wey suppose to be her own give Regina. This life no balance o. Eh? My people, make I leave una for this place so, ah, oxygen don finish. Make I go find the gossip for the nearest bus stop. Latest gossip again. Okay, na so e reach o. Congratulations to her and her young Lucky Dube, abi na Bob Marley husband, wey she don secretly marry. This world get ears o. Anything you say you dey do secretly, people must hear. Nothing is hidden under the sun. Nothing is hidden. So congratulations to you. Hey, your husband fine, no be small. Fine man, no pimples. Hey, hey. Though the woman a fine woman, sha, she sef, she's beautiful. But kai, this guy too young for her age now. Some women, una get mind though. Na carry somebody wey una senior well well, just dey open nyash for her. Eh, abeg, make I no talk nyash matter. Make una no vex. No wahala. Kerewa is kerewa. E no really mean. After all, old men dey marry young children. No be Regina husband. E go na grandpapa to Regina. Hey, no mean na. If old men can marry young people, we too, we can marry old men na. E no mean, or marry young man. E no mean. As I dey here now, I dey find somebody maybe 17 years. If you never marry, you be man, abeg contact me. I get husband o. I go make you to my second husband. Because the way men dey cheat us these days, e no make sense. Make we sef dey do back. So make I leave una for here, abeg. Make una leave una comments for me. Congratulations once again. Anyway, they are very beautiful. Latest couple in town. Chai, Regina mother, God go so judge you, eh? You are so selfish. God will judge you. If you know wetin good for you, just go exchange this husband, oh. Carry this one, give Regina, and carry Regina own. If not, we no go rest for your matter. Na me go be the person I go talk, I go make sure say I give you sleepless night. How you go do this kind thing to Regina? Are you okay? See wetin you give Regina. See wetin you carry. Chai! This world no balance. So cheating, cheating, cheating. Some women are cheaters. Oh my God! Abeg una bye bye.